Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի ՀՕՄ-էն Մենք Կամք Հայկ Մարգարեան մարզասրահէն ներս։ Այսօր հոս տեղի ունեցաւ Կանանց միջազգային օրուայ տօնակատարութեան առթիւ brunch մը, որ կազմակերպութիւնն էր Մոնթրեալի եւ Լաւալի Հայ Օգնութեան Միութեան վարչութիւններուն։ Ուրեմն պատրաստած էին ճոխ յայտագիր մը, օրուան պատգամաբերն էր Ռիթա Գաթարոյեանը, իսկ ձեռնարկը կը նախագահէր ընկերուհի Տիրուկ Մանճիկեանը։ Միասնաբար հետեւինք յայտագրին։ Հայ կանանց առաջատար միութիւնը կը վսեմացնէ կանանց աշխատանքը եւ կ'ապացուցէ անոնց բոլոր կարողութիւնները։ ՀՕՄ-ի ընկերուհիներու աւելի քան 100 տարիներէ ի վեր տարած գործունէութիւնը եւ օրինակելի ձեռքբերումները հիմքն են հզօր հարթակի մը, ուր իրերայաջորդ սերունդները պարտականութիւնը ունին զայն հզօրացնելու եւ ամրապնդելու, շարունակելով այս սուրբ առաքելութիւնը։ Ըլլալով ՀՕՄ-ի անդամ, ես ալ բազմաթիւ անգամներ եղած եմ նմանօրինակ յանձնախումբերու մէջ։ Գիտեմ, ծանօթ եմ աշխատանքի ձեւին, տարողութեան, տեսած եմ ընկերուհիներու նուիրումը, երկար ժամերու ծանր աշխատանքը։ ՀՕՄ-ի մեծ ընտանիքի ընկերուհիները մեղուի նման կ'աշխատին, անխոնջ կ'աշխատին բարեսիրական, ընկերային, կրթական եւ այլ յանձնախումբերու մէջ։ Մտածելով, որ կանանց միջազգային օրն է, պատգամս ան է, որ ամէն կին իր կրցածին համեմատ, իր կարողութեան համեմատ պէտք է օգնէ գաղութիս կազմակերպութիւններուն, անշուշտ օտար կազմակերպութիւնն ալ, ոչ հայ կազմակերպութիւններուն ալ, բայց Յակոբը կ'ըսէր ինծի, երբեմն կ'ըսէր, «Յոգնեցայ, նորէն ժողովի պիտի երթամ»։ Կ'ըսէր ինծի, «Եթէ օգտակար պիտի ըլլաս, գնա, եթէ օգտակար չես, մի երթար»։ Ես ալ փորձեցի օգտակար ըլլալ, շատ գործ կար անշուշտ գաղութին մէջ, եւ ես միեւնոյն ատեն մի քանի վարչութիւններու մէջ կամ յանձնախումբերու մէջ եղած էի, բայց շատ լաւ փորձառութիւն էր ինծի, երիտասարդ պահեցին աս ամէնը, սիրով ապրեցանք, ժամանակ չունէինք, արդէն ժամանակ չկար ուրիշ բաներու մասին մտածելու։ Կեանքս Մոնթրեալի մէջ եղած է շատ ուրախ եւ ինքզինքս զգացած եմ, որ բան մը կ'ընեմ, օգտակար կ'ըլլամ։ Ընկերուհի Տիրուկ, այդ ամբողջ փորձառութենէն մենք կ'ուզենք բան մը քաղել։ Դիւրին չէ ամէն տարբեր միութիւններու, տարբեր վարչութիւններու, տարբեր բնաւորութիւններու հետ աշխատիլը։ Ձեր այս բոլոր մարզերէն ներս յաջողութեան գաղտնիքը ի՞նչ է, կրնանք ըսել։ Անկեղծութիւն։ Անկեղծութիւն։ Պիտի չկլլես բան մը։ Եթէ համաձայն չես, պէտք է բարձրաձայն ըսես, ատ վայրկեանին ըսես եւ ոչ թէ դուրս երթալէդ վերջ։ Անկեղծութիւնը եւ յարատեւ աշխատանք։ Բայց մենք պիտի դիմանանք հակառակ բոլոր տեսակի դժուարութիւններուն, եթէ ձեռք ձեռքի տանք եւ կու տանք, եւ պիտի անցնին աս ալեկոծ օրերը եւ աւելի լաւ պիտի ըլլայ ամէն ինչ, հոս եւ հայրենիքի մէջ։ Շատ շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք նաեւ ձեր նպաստին, որ դուք կատարեցիք կրթական մարզին համար Հայ Օգնութեան Միութեան Մոնթրեալի մասնաճիւղին, իսկապէս բարձր գնահատելի է ձեր ամբողջ աշխատանքը։ Շատ շնորհակալ եմ, Թամար։ ձեր քաջութիւնը, ձեր վճռականութիւնը եւ ձեզի յայտնել մեր խորին երախտապարտութիւնը եւ գնահատանքը։ Գիտէք, միշտ ըսած եմ, որ իմ սերունդի եւ ինձմէ վերջ եկող սերունդներու յաջողութիւնները մերը չեն։ Պարզապէս կարելի չի ըլլային առանց ձեզի եւ այն մեծ զոհողութիւններուն, որ դուք ըրիք մեր ընտանիքներու, ձեր ընտանիքներու լաւութեան համար։ Կ'անդրադառնաք, որ դուք, թէ կազմակերպութիւնը եւ թէ անդամ ընկերուհիները, կը մարմնաւորէք ձեր իւրայատուկ եւ շատ բնական ձեւով երկու ամենամեծ բաները, որ ուրախութիւն, երջանկութիւն կը պատճառեն 60-էն 75 տարեկան կիներու։ Այդ երկու բաներն էին օգտակարութեան զգացումը եւ համայնքի ներդրումը։ Միշտ արտայայտած եմ ՀՕՄի նկատմամբ իմ յարգանքս եւ գնահատանքս, բայց դիւրին է նկատել, դուք միշտ movement, շարժումի մէջ էք, գործունէութեան մէջ էք։ Պատասխանատու էք ձեր կառավարումին, gouvernance, կը ղեկավարէք, ծրագրէք, կ'որոշէք եւ կը կատարէք։ Ձեր ներդրումը այնքան լայն է, այնքան բազմազան, այնքան կարեւոր եւ բոլորէն գնահատուած։ Ուրեմն, եթէ այս ուսումնասիրականին տուեալները ճիշդ են, եւ ես կը սեպեմ, թէ այո, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, բաւական մեծ ինիցիատիվ մըն էր, հինգ համալսարաններու հովանաւորութեամբ, աշխարհահռչակ մասնագէտներու մասնակցութեամբ, եթէ տուեալները ճիշդ են, եզրակացութիւնը այն է, որ ՀՕՄուհի ըլլալը, ձեզի աւելի ակտիվ ՀՕՄուհի ըլլալը, ձեզի աւելի ուրախ անձ կը դարձնէ։ Ուրեմն, վարձքերնիդ կատար, ապրիք եւ շարունակէք։ Կրնաք ընկերուհի Ռիթա ըսել, չէ՞։ Այսօր անդամագրուեցար։ Խոստումը ըրի, այլեւս կարծեմ փախուստ չկայ։ Ընկերուհի Ռիթա, այսօր մենք ուրեմն մտիկ ըրինք ձեր խօսքը, օրուան պատգամը շատ գեղեցիկ ձեւով փոխանցեցիք։ Այդ շփումը, որ ունեցաք ներկաներուն հետ, կրնամ ըսել, որ իսկապէս գրաւիչ էր եւ աւելի ուշադրութիւնները լարեց։ Լա ձեր պատգամին, որ կու գար նաեւ ձեր անձնական փորձառութիւններէն, ձեր ընտանիքէն, ինչպէս Քանատա եկաք եւ այլն, բայց յատկապէս կ'ուզեմ հիմա շեշտէք այդ բաժինը, որ դուք երիտասարդներուն ուղղեցիք, իրենց ինքնավստահութիւն ներշնչելու համար։ Ճիշդ, ինչպէս ըսի, բոլորս դեր մը ունինք խաղալու կնոջ զօրացման մեր հաւաքական առաքելութեան մէջ, եւ երիտասարդները այդ խումբին մաս կը կազմեն։ Ես գործիս միջոցաւ շատ կը շաղուիմ երիտասարդ կիներու հետ, աղջիկներու հետ, եւ եթէ կրնամ օգտակար ըլլալ իմ ձեւովս, նոյնիսկ եթէ համեստ, պարզ եւ պզտիկ ձեւով մըն է, ինչու ոչ։ Այո, կը նշեն մեր սերունդի մեծ յաջողութիւնները եւ չեմ ուզեր ատիկա belittle ընել, բայց ոչինչ կարելի պիտի ըլլար առանց մեր ծնողներուն վճռականութեան, քաջութեան, եւ կարծեմ իրենք ալ մեզի ներշնչեցին այդ նոյն վալորները, ըլլալ, աշխատիլ, աշխատիլ եւ confiance de soi։ Ուրեմն, Հայ Օգնութեան Միութեան շարքերէն ներս բարի եկած ես, Ռիթա, եւ քեզի նորանոր յաջողութիւններ։ Մերսի, Թամար։ Երբ Շողիկը, երբ Շողիկը հեռաձայնեց ինծի, խնդրած էր, որ գամ քանի մը խօսք ուղղեմ ներշնչելու համար ներկաները, ներշնչել մեծ բառ է, բայց դուք էք, որ ինծի կը ներշնչէք, իսկապէս, դուք էք, որ ինծի կը ներշնչէք այնքան, որ վերջապէս որոշումս առած եմ։ Ձեռնարկի աւարտին, երբ բեմէն մեկնիմ, պիտի երթամ եւ վճարեմ իմ առաջին տարուայ ցենզս, որպէս ընկերուհի։ Բարի օր ձեր բոլորին։ առանց որուն կարելի պիտի չըլլար այս ձեռնարկը յաջողութեամբ պսակել։ Յաջող ձեռնարկ մը եւս, այսօր շատ գեղեցիկ կէսօրէ ետք մը անցուցինք, կանանց միջազգային օրը մեծ պատուով նշուեցաւ։ Ձեր կարծիքը ի՞նչ էր այսօրուայ ձեռնարկի մասին։ Իսկապէս շատ լաւ կազմակերպուած էր, շատ աշխատեցան աղջիկները եւ կրնամ ըսել, որ մեր հիւրերն ալ որ հրաւիրած էինք, որպէսզի ինչպէս օպերա երգիչը, Սաշան, խենթենալի եք, այսինքն ժողովուրդը ոտքի ելաւ, այնքան գոհ պահեց մեզի, գիտէինք արդէն իր արժէքը, իր տաղանդը, անոր համար ալ արդէն հրաւիրած էինք, շատ, եւ մեր պատգամը տուողը Ռիթա, ընկերուհի Ռիթա Քաթարոյեանը, այնքան լաւ ժողովուրդին հետ խօսիլը, բացատրութիւնը երիտասարդներուն եւ մեր մեծ մայրերուն, ինծի պէս, այսինքն, շատ, շատ լաւ էր։ Եւ մեր նախագահուհին, ընկերուհի Տիրուկն ալ, ինքն ալ իր կարգին շատ լաւ խօսեցաւ։ Նուիրատուութիւնը, այո, մասնաւոր գումար մըն է, որ միմիայն պիտի գործածուի Սօսէ մասնաճիւղի Սուրբ Յակոբ ազգային վարժարանի։ Մենք ունինք մասնաւորի կրթական ծրագիրներ եւ այդ ծրագիրներուն գործածուելու համար է այդ 10,000-ը, որ շատ, շատ կը գնահատենք եւ ուրախ ենք։ Ձեր բոլորին վարձքը կատար։ Մերսի, Թամար, ձեր ալ վարձքը կատար, միշտ, միշտ, միշտ ուրախ ենք քեզ տեսնալու։ Շնորհակալ եմ։ Հայ Օգնութեան Միութիւնը սովորութիւն դարձած է, միացեալ յանձնախումբ մը կը կազմենք, Մոնրէալի Սօսէ մասնաճիւղը եւ Լաւալի Շուշի մասնաճիւղը, միասին ձեռնարկը կազմակերպելու, որպէսզի կանանց միջազգային օրը տօնենք։ Այո, կանանց միջազգային օր, երբ որ կ'ըսենք, օտարներն ալ նոյնիսկ կը տօնեն, բայց մենք աւելի եւս կը շեշտենք մեր հայ մայրերը, հայ կիները, որոնք կ'աշխատին ըլլայ տունէն դուրս, ըլլայ ընտանիք եւ նոյն ատեն կամաւոր իրենց այդ անսակարկ նուիրումը կը նուիրեն, իրենց ժամերը այդ աշխատանքը կը տանին, վարձքը կատար, կը շնորհաւորենք բոլորին, իրենց ուժ եւ կարողութիւն կը մաղթենք եւ միացեալ յանձնախումբին ալ վարձքը կատար, այսպիսի գեղեցիկ ձեռնարկ մը պատրաստած էին։ Այս տարի քիչ մը աւելի եւս փառաւոր էր, ըստ իս, որովհետեւ գեղարուեստական յայտագիրը շատ աւելի ճոխ էր եւ professional երգչուհի ունէինք եւ նուագիչ, ատիկա շատ-շատ գնահատելի էր։ Համազգայինի ներկայութիւնը, ինչպէս ամէն տարի, մեզի մեծ ուրախութիւն կը պատճառէ։ Գեղարուեստական բաժինի եւ կազմակերպչական բոլոր, ըսենք, առնուած քայլերուն համար իսկապէս շատ-շատ ուրախ ենք, որովհետեւ շատ լաւ էր ամէն ինչ։ Իսկ ի՞նչ է ձեր պատգամը միջազգային կանանց օրուայ առթիւ բոլոր հայ կիներուն։ Աս հարցումին բոլոր հայ կիներուն, նայած թէ ուր կ'ապրին բոլոր հայ կիները, եթէ Քանատայի մէջ ըսենք, մեր վիճակը հոս բաւական աւելի լաւ է, պէտք է ըսել, բայց տակաւին, ինչպէս գիտենք, կարգ մը երկիրներու մէջ կը մնան դժուարութիւններ, շատ մեծ դժուարութիւններ, կիները իրենց անկախութեան, ըլլայ տնտեսական, ըլլայ անձնական ազատութեան չեն հասած, կը մաղթեմ, որ մանաւանդ Հայաստանի մէջ քիչ մը կիներու իրավիճակը բարելաւուի ժամանակի ընթացքին եւ այդ ուղղութեամբ ալ յուսամ քայլեր կ'առնուին։ Եւ անշուշտ պէտք է նաեւ շնորհաւորեմ բոլոր հայ կիներ, ուր ալ գտնուին, իրենց տօնը շնորհաւոր ըլլայ եւ իրենց օրերը ծաղիկի պէս գեղեցիկ ըլլան։ Շատ շնորհակալ ենք։ Սիրով։ Գիտես, ընկերուհի Թամար, ամէն տարի կ'ըսենք, որ բացառիկ հոյակապ ձեռնարկ էր եւ ամէն տարի կը գերազանցէ նախկին տարիները։ Այնպէս որ ըսել է, թէ յառաջդիմութիւն կայ, մեր յանձնախումբերը շատ լաւ գործ կը տանին, երբ որ նոր անդամներ ալ կու գան նոր գաղափարներով։ Հոյակապ ձեռնարկ մըն էր, շատ հարուստ, ճոխ յայտագիրով, ըլլայ նախագահէն, պատգամաբերէն, երգչուհիէն, նոյնիսկ հանդիսավարը, շատ գոհ եմ եւ իսկապէս հպարտ եմ այսօր, որ այս ձեւով տօնեցինք կիներու օրը։ Ի՞նչ է ձեր պատգամը երիտասարդներուն ուղղուած։ Այսօր մեր պատգամաբերը ընկերուհի Ռիթան, որ ընկերուհի անդամ եղաւ արդէն, յուսամ բոլորը կը շարունակեն իր օրինակը եւ կը քաջալերուին, որովհետեւ, ինչպէս որ նշեց, երբ որ գործօն կ'ըլլաս եւ պատկանելիութիւն մը ունիս եւ նպատակ մը ունիս, կը ծառայես, երիտասարդ կը մնաս։ Այնպէս որ եկէք միացէք ՀՕՄին եւ մենք ձեզի երիտասարդ կը պահենք։ Ինչ լաւ։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր ալ վարձքը կատար։ Մերսի, Թամար։